Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas ti pagayam a nagpailingad itinagan Alinda at taga Nueva Vizcaya. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Medina family iti Saranay Cabatuan Isabela from Maricel, Medina. Shout out kada Adela Vergara, Castañeda Floresma, Nida Nieveras, Mericia Bailen, Susan Ronquillo, Belinda Ramos, Linda Pasion, ken Gwen. Happy birthday kani Joanne Rovillos. Advance happy birthday kani Father ko Boy Escalona di Ilocos Sur from Des iti Singapore. Shout out kada Jaime Rodriguez, Maribel Bowat ken Noli Olinares. Happy birthday iti kaanakak ani Kier Jansen Maranyon iti San Vicente Alamino City, Pangasinan from Mary Jane Asia. Makablaawan ni bakat ko ani Jingjing kani Maria Giselle nga anak mi. Shout out iti Kakam family iti San Fernando La Union kani baket ko ani Maricel Monte from Cares Pugo La Union. Shout out kada Mirno Cristobal, Gemma Frutas ken Salis Mix Vlog. Makablaawan ni Mamang Shirley kan Papang Sami Jacinto ti Belia Luz San Mateo Isabela. Kastama ta makablaawan da JC Ray Namyon, Maya Jean Namyon, kani mother ko ani Beth Tamayo from Jobert Namyon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Linda. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo akablaawan amang bukbukal iti da iti a programa.
Awagan naklangan iti Linda manang taga Nueva Vizcaya ak. Dahito a programa ti may sa pagliwliwa ak idi ubingak. Kat jak ni namnama adumteng ti gundaway, amaawis akmet amang ipadrama iti padas ko. Kat sapay kuma, tama kaagsaw iti nabalitukan nga adal dagiti tumdumngeg kan mang tartarabay iti programa yo. Nalabit nga dan na idrama yo akaarngi ti pakasaritaak. Ngam sapay kuma, tamapat ganti kid daw ko, ama ikan biagmet ti padas ko. Tapno maibinglay ko ti anak akan ti barukong ko, ken tapno manggagakmet ti kapanunutan nyo. Anya di ko na mga ibagam kanyak anak ko? Nanang, kaano nga tangag baliw ni tatang? Ha? Tonton? Pasensya kayo, nanang. Nga makaumamot namin ng taramid ni tatang. Makapasurun to ugali na. Maawatan ka anak ko. Amok ang makitkita yo ka ni ading mo ti mading aramid ti amayo. Ngam pasensya kan, tadyak masungbatan ti saludsud mo. Apay nga minadiyatob nga rin, nanang. Apay abaybaan nyo nga aramidan na tikas kada kayo. Anak. Di yung amin itulok nga gruam nanang. Tub nga rin nyo. Anak, sapay la ko mata maawatan na kas inam. Kan kas asawa ni tatang yo. Ngam sa anak ang mapukpukawan itinamnama. Abarang agbaliw tumatlaang ti amayo anak ko. Kanayon ko nga ikararagday ta iti Diyos. Nana, apay nakariing kayo palaang? Ay, sa anak pa'y ngamin ang makaturog anak ko. Kan may sa, awan pa'y ti amayo. Di pa'y simangpet. Apay ngamin ang masapul nga orayan nyo palaang ni tatang. Anak. Baybayan nyo ni tatang. Laklakayanan. Amunan ter aramidan na. Anak, apay ngay akas tamot ti tratom ka ni tatang mo. Pasensya kayon. Ngam, makapaumamot ngaminan. Kada marabyan nga agawid. Nabartek lang arudan. Kibur pay. Anak. Talagamot namin, nanang. Makapasurun. Tinasayat anak ko. Mapan ka maturugan. Nakaturugan ni manong mo. Siya kunti makaamo amang uray ka ni tatang mo. Amang ano na bartek tumanan asumangpot ni tatang? Kat kabilan na kayon tumanan. Saan mo't siguro anak? Alakit din. Ingka maturugan. Di ka kilalaing! Apay ang kinabilak manan, Ador. Gaputa man nakibiyang ka. Naglaing ka sumaaw, Linda. Nagkatuti pagpagamngawan mo serbena. Para damdamagak laang ba't no naggapuhang? Awan bibiyang mo nga oray pa yung impyerno tinagapuak. Siyak tagtrabaho kan magpakpakan ka. Kada kayo amin. Iso nga awan di karbangan niya mang question ni Tanyaman nga raramidak. Tanda alam day ta. Manong, mabutbutengak. Nabartek manan ni tatang.
Di kag danag ading ko. Andak lang ditoy. Apay ngamin anabartag manan anagawid ni tatang. Diya ka mo ading. Basta di kag danag. Kandi ka na tagari. Ang mga numaamon ni tatang nga nakariing tapay lang. Makapauman at talaga di kasta nga ramid ni tatang manong. Talaga ah. Nakababayin pa yun kadagiti karuba. Wan nga rod. Sapay rabi iuna yan. Sana bale. Nauli mo kanda nanang kan tatang. Nakaturog siguro ni tatang. Ngam ni nanang. Nangagtamot a kinabil manan ni tatang. Madanagan akmat para kan ni nanang ading. Ngam sana mabalin arumwarta dito silit. Narigatan. Ang mga pagbaw-ingan na tan ni tatang no bilang nakariing pailaang. Wan nga rod manong. Nagalas tumot niya minti ugali ta amata. Kagurgurak ni tatang. Kagurgurak launay. Nasingpet dagiti dua nga anak mi ken ni Ador manang Emmy. Ngam gapo iti saan anasayaat nga aramid ti asawak. Nang runa no nakainom, saan analiklikan ti rimso agura iti barukong da para iti amada. Saan matket di asigod anaulpit ni Ador. Ngam nagbaliw ti ugali na idinasumok nan ti agbisyo. Aginom ken agbabai ti kang runaan abisyo na. Ket ti pagamkak, isu ti seguridad dagiti anak mi. Taamangan kunak no isudan tuket diti mabalsan, gapu iti naalas nga aramid ti amada. Anya dyan pulong kanyak dagiti apaw. Kanayon kayo kanong agsubang ken ni Ador, Linda. Ha? Tatang? Di ka aglibak. Imbaga kanyak dagiti ubing ti kanayon kano apanagapayo adwa. Nang runa no nabartek nga agawin ni Ador. Kagura na nga no damdamagak no sa dino tinagapuan na, tatang. Ay katurumbang laang mo't adamagam no naggapuan na ah. Nagalas ka ti aramid na dya taon. Tatang. Di lagbain. Makit-kita pa'y dagiti anak yu ti aramid na. Uwan nga tatang. Diyak mo't malapdan no kasday nga agungat. Anya nga taaya tinasayat nga aramidan ni dya asawam. Lumakdakkel dagiti ubing ng awan latta tinagbaliwan na. Maanusak pa'y mo't tatang. Mangnamnama ak ngamin adumtang tumutlaang ti aldaw, nga agbalbaliw tumutlaang ti asawak. Naliday ka? Ne, saan mo't anak ko? Sa anak analiday. Naliday ka, nanang? Amok? Ay, anak, di nakpagdanagan. Awan anyaman na daytoy. Apay ngamin, nanang? Adala ang pampanunutak, anak. May papan ka di ka ni tatang? Nangag ko ngamin ti pa nagsarsarita yu kan ni lolo itay. Uwan anak ko, ngamkas itin ako nakon, awan anyaman na daytoy.
Sigurado ka kadi, nanang? Wen anak, mapunas tumutla ang dayti apang panunutek. Iso asan arumbang apagdanagan nak. Oh, kumusta gaya mantirik nam anak ko? Okay mo to, nanang. Nasaya at matno kasta. Agpaimbag ka tapno saan kan nga aglangan inton bigat. Sayang dayto nga aldaw a panaglangan mo iti pagadalan. Wan, nanang. Ala, umay ka. Oras man nanti panaginom mo iti agas. Uminom kan, kalpasan na, aginanaka mo't laeng anak. Talaga saanan niya agbaliw ni tatang ading? Manong? Nabartak man na nag-awid iti rabi? Naimbaglangan ata saanan na nagtagtaga rin ni nanang. Wan nga rod, manong. Sigurado, no nagdamag ni nanang, ang mga no nagungot manon, kat kinabil naman ni nanang. Maumuma ka talaga nading. Agkakanatan di mapampanunot ko. No daduma, kasta jakon kahit nag-awid iti balay. Ala, saan mo nga aramidon day tamanong? Ang mga noon niya ti mapasamakin ka no saan ka nga agawid. Makamuditan, talaga na umakon. Kuasimot ni nanang na aramidam day tamanong. Agab-apurido lang arodan may papankan ni tatang. Iso asaan mo nga aramidon day tamanong. Jack may bagadin ko. Talaga kami na maumakon. Jack may pasigurado kun ka. Ajak to aramidan daan yaman ang mapanunot ko. Napanan nga rodan ngay ni Tonton no kung namasaan ang nagawid, Linda. Day tangaron ti pagdanagak tatang. Inururay mi kanito net idirabi. Ngam talaga asaan ang nagawid. Pinaadasyo ka din asinapol itayan dagiti kaeskwelaan na. Napana kun iti balay ti may sa agayim kan kaeskwelaan na tatang. Kun anamot asaan ka no asimrak ni Tonton iti pagadalan. Anya? Wen tatang, impagarup da kanunog sakit, iso asaan asimrek. Ngam idi sinapol ko kadakwada, ijay dala ang anaamuan nga awan gayam ijay balay ni Tonton. Ay nanap-napanan na nga rodan nga eh. Anat ko na dyan nalaeng nga amana. Kun anamot nga agawid tumutla kano. Amangan kanuno na panlaang iti balay ti may sa agayim na. Apay asaan nga iso ti magsapol iti anak yaw. Apa nga patudon na amin kan ka? Nagalasan nga aramid ti may sa nga ama. Bayan yung tatang. Siya kun ti makamo amang sapol ka ni Tonton. Amangan no adala ang iti ayan ti sabali agayim na. Ay, apaw. Hanya nga tayo ti rason. Apa saan na nagawid ti apukak? Ada, naibaga kanyak ni Tonet tatang. Ha? Naibaga ka no ni Tonton kan kwa na. Ama umuman iti aramid ti amana. Kunakon kahit. Amangan no ti amana ti makagapaw iso asaan na nakayat ti agawid ije balayaw. Ngam, apay alas kan nga aramidan na ti kastoy tatang. Saan mo ang mababalaw di anak mo, Linda? Nalabit ang mariribukan nga po iti mapaspasamak iti pamilyayaw. Iso kinay kayat nan tinagtalaw. Tonight, ni Nanang Mau Apawk. Sapsapulan da ni Manong Tonton, Lolo. Saan pa'y ngamin ang nagawid? Kaya't mo asawan, aging kaita, awan pa'y lang ni Manong mo atong taon. Awan pa'y mat, Lolo?
Ay, unay, nasa dinungatan ngay tinapnapanan na. Jakmat mo, lolo. Sapay la ko matamasarakan ni nanang mo ni Manong Mau. Nang runa ta kaslawan anyaman na kan ni tatang yaw. Masarakan da ko mga rudon ni Manong, lolo. Ngamin, sigurado ano sumangpot ni tatang. Kat di na madanon ni nanang. Agungot tumanon. Di kagdanag. Urayak ang makasangpot ni nanang Mau sakbaya pumanawak. Dahil singasing ko kunkwa na ang mapandalangan i-report iti pulis tinapasamak kan ni Manong Mau. No mapunas ti panagdanag mi, kat masarakan min ni Tonton manang Emmy, tinungpal ko ti singasing ni tatang. Dagos kami ang nagturong iti pulisya, tapno i-report mi ti saan a panagawid ti anak ko. Ti pagsakitan tinakam ko manang, kasla awan latta ti anyaman na ni Ador nga asawak ti amin. Naglabas ti talo nga aldaw, ngam awan latta ti damag maipapan ni Tonton. Ultimo dagiti kaklase na, awan lata ti damagda maipapankan kwa na. Aglalauken ti linaon ti panunot ko kadagidi agundaway, gapo iti nalaos a panagdanag ko. Pasaray agsubliak iti presinto, bareng addan damag maipapan iti anak ko. Ngem awan lata manang. Hanya ngay Linda. Adda ka din damag maipapan ka ni Tonton nga po kaok. Awan pa'y nga ron tatang. Namin anon ang nagsubli-subli aki di presinto. Ngam awan lata ti damag maipapankan kwa na. Ay, no sa dino nga tan tinapnapan ng dahi nga ubing. Ay na, sapay la kumatawan ti dakes anapasamak iti apo kaok. Sapay nagado itandag iti managdakdakas. Ang mga nun nasalaw damot ni Tonton. Ay, sapay la kumata saan tatang. Diyak pa yan amuno niya ti panunutak. Ay, po aya. Adda ka di pa'y amaw, amabalin tayo apang sapulan, iti anak mau. Mapanak to iti ayan ti may sapay agayem na tatang. Naibaga ngamin kanyak di gwardya di eskwelaan da. Nga isuda ka no tinaudi ang nakita na nga agkadwa, sakbay anapukaw ni Tonton. Kasta ka day? Uwan tatang, kat sapay ko ma, taadala ang iti ayanda ni Tonton. Sapay ko ma. Nanang, apay ngayon panak dito ayanda lolo. Madaraga na kamin anak ko. Makininom man ng amayo. Ang mga noon niya ti aramidon na no nabartag asumangpat iji balay. Nanang, Kan may isa, saan may payla nga amuno sa dino tinapanan ni manong mo. Mapanak to payla ang inton madamdama iti ayan tinaudi ang nakita da kadwana. Sakbay ang nagpukaw ni manong mo. uwan ngagpayso nanang. Anya ka din tinapasamak ka ni Manong. Diyak pay amo anak ko. Iso abayat asapsapulon miti kabsat mo. Agnaed ka pay laeng dito'y ayan da lolom.
Nagangawan serbi mababae. Apay nagkabil ka man ng Ador. Ikakit din lang isagana iti makan. Ano nga iti ka na kita? Pasensya ka na, Ador. Makumikumak namin amang sapsapol ka ni Tonton. Awan baby ang kukadagit anak mo. Tinapatag asikasunak ta asawan. Imundang ron ta asawa. Pulis. Saan na may parbungtar armid? Naktuan da ka pa eh. Arestado ka. Agure. Apa nga arestaran da nga eh. Di ka nagkadkad. Sumurot ka lang kada kami. Saan? Di nagpusasan ha? Saan? Mel, alahan nyo na ito'y katilugan nyo di mobil. Darasan nyo. Yes, sir. Ala, umaikan. Darasam. Ibatandag! Ikatan niyo di posas ko! Ibatandag! Agyaman nagtadimtang kayo. Agyaman Awanan yaman na misis. Tinasayaan, sumurot kayo iya presinto. At dan ijay ta anak kayo. Ti anak ko. Wen, misis. Iso ko mati umay may bagangam na sangputan mi matisan na nasayat nga aramidan kada kayo ta asawa yo. Iso kapilitan ngayon na restarmin. Ala, sumurot kayo iya presinto. Tonton anak ko, agyaman nagtawan ti da ka sana pasamakad ka. Nanang, pakawanindak no nagtalawak. Pakawanindak. Di ka agdanag anak ko, mapakawan ka. Si Moro takiti may sagayim ko, nanang. Masursurunak kami no kasi anabartak ni tatang. Kung nalaos ti pungtot ko, iti panangkabkabil na kada kayo. Maawatan ka anak ko. Di ka agdanag. Barang agbaliwan ti amam. Ha? Agpaiso, nanang? Naaktuan ngamin dagiti pulis ti amam amang kabkabil kanyak. Idi na panday di balay. Tapno ipadamag dangadakan diti presinto. Iso aday chay. Inarestardan ti amam. Kasta ka din, nanang? Wan anak ko. Katnam na maag asapay la kumata agbaliwan ti amam. Kalpasan ti pan nakaarestar na. Iti kasta. Awanan ti pagbutbut nga nyo nga agkabsat. Tapno agulimok matan ti pamilya tayo. Sapay lang kumata agbalbaliwan ti amam, anak ko. Nalaus ti panagyaman ko iti na marswa. Tawan ti dakas a napasamak ka ni Tonton nga anak ko, manang Emmy. Kat tinakarkaron a pagyamanak unay, iso ti panagbaliw matan ni Ador, apaman a naarestar, kan naibalod iti sumagmamano nga aldaw. Nalabit nga iti panagtalinaed na iti sumagmamano nga aldaw iti pagbaludan, nakaamiris, kat namin pinsanan ang nagbaliw. Malaksid kanyak, nalausmet ti ragsak ni Tonet. Ti inaudi nga anak mi. Tamanipod idin, nagbalinan ang naulimag ti biyag mi. Kat nagbalinan amay sa apagulidanan nga ama ni Ador nga asawa. Sapay ko mamanang ta nakaibati iti nabalitokan nga adal to'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Linda.
Pagayam alinda, umuna iti amin, agyamanak, iti panangitalek mo kada kami iti pakasaritaam. Siya kun ti mangibagbaga pagayam ko. Adu nga adal tinaagsaw iti padas nga insalaysay mo. Kat dayawan ka, tanagbalin ka anatibker, kadagi di panawan, adimtengken kadagi jay apan nubok. Naibturam ti panangkabkabil kan ka ti asawam, kat imbes agoraem, ingkarkararag mo pay ket di asapay kuma, tadumteng to ti panawan nga agbalbaliw ti asawam, kat di nakapinaay ti Diyos. Dinangag na dagiti kararag mo, kat namin pinsanan ang nagbalbaliw ti asawam. Dawat ko iti namarswa asapay kuma, taag nanayonan ti kinaragsak ti pamilyayo. Kat saan yon ang mapasaran ti kas iti panubok, adimteng kada kayo iti kalabas. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibya. Mapunas dito'y lagi pag-iti nagla